ndrongo zinu, wo ukatili, ze roho zitolwao, wo ufujari unu, wo uviolo wana, ze nyumba hotrilwa mndro, wandru ho ulana, wandru ho tsindzana, ye maka ali, etsika ireka ritsodja rifanya dua, rombele Komori, mabese mndru ngona mabese pvane ntsi iremwa dua. Radja rabutulu ze dua zaremwa ye ntsi ya Komori. Rabutulu ze hitima zaremwa ye ntsi ya Komori. Be Komori isomwa hitima zindji. Kariwafikiana rasoma dua rabutulu ze hitima zaremwa ye Komori. Ye midji wasomo hitima zindji. Ye malaho wasomo hitima zindji. Owalo Farantsa wasomo zindji. Owalo Komori wasomo zindji. Wandru waremana dua zindji. Ze nyigangi ngizo zindji. Haina mndru afanyile mwananya nyigangi. Waremana masahiri. Ze roho ngizo mbi zindji. Ze roho ngizo mbi zindji. Wandru warende wandru wa dini wendji nayi. Warende mafundi wa dini nayi, warende mawali wa Mnyezi Mngu nayi, watsimbiye wandru wa dini kufuru, ro wadzadze wa dini warendwa tsi hindru, re mafundi wa dini warendwa tsi hindru, re haina ni, ani, ze ndrongo ngizo ndziro ka, yentsi mndru katsudjoka, ipvanu zinu karama za mawali nde zarema pvanu. Yezi nde ze dua zahe mawali warendwa nayi ne ntsi. Yezinu, ani mndru katsudjuwa, yezi nde ze hitima, yende mana na Musa, neka yetsika ireka ritso wafikiana. Rikaza usiku, watsike darasa, wala watsike dua karidjombeleye mndru azaya, au mndru ahundre wana, mndru ahundre haza, ndo tsombela yentsi, haina mba hindru yahundra yentsi ributulu, dje rifanye dua. Uka, eka inu zinu hitima nde zangamiza yentsi inu. Eh? Tsi basi idjapvo, apvasa inu haina usiku ngaritsungo isha wandru watoto, watsungo fa ho barini, hale waka udo hufa sha pvaha zendjeza, apvaha haina semeni ngotso ishiya. Wala watawa pvondze wende watsahe maesha, ngotso ishiya haina usiku ngwatsungo zama mo barini. Haina semeni ngaritsungo ishiya Maore wandru wazama, wala Ndzuwani wazama, wala ngotso ishiya famiya kamili, mndru abala wana wazama. Kutsupvitsa muda ngotso ishiya meli yakandze yende Ndzuwani izama, hau yakandze yende Mwali watoto wazama, ngotso yani ngotso ishiya makafa madziro ka, wala wazama ne meli warende tsi bo fundi, famiya kamili izama, uishiya owanazioni wenda wakosoma pvondze wakaupvira, ngotso ishiya haina semeni wazama. Ani ye mezi yapvira ila piya hinu sa, kapvatsupvira deux semaines ngotso ngesha vedeti zazama. Ngotso ishiya uka pvazama ondzu kwatsone hawatawa. Huishiya ngapvo wazama, mndru uishiya, wantsi nda wala, tsi nda wao bo fundi, wanu wandru wadje. Wapviri semeni huishiya, ngapvo mfukare tsena wazama ho barini tsena, wala Maroko wakana nda hupve. Etsi nda wala, wo wandru wadje bo fundi. Ngapvo wazama tsena wala Libye, warende, etsi nda wo wandru wadje. Ngapvo wazama tsena wala Tunisie bo fundi, wo tsi nda wandru wadje. Yani, itsodungo wandru mahala piya. Ni makafa yatsodungo wandru mahala piya bo watukufu. Itsodunga hata walo pvondze. Hata hini yamba nguroho pvondze ndatsahe maesha itsoridi ze ndrongo zitso wadunga pvondze. Hini usiku makafa, hini usiku makafa na maiti na makafa na mabaya. Izo piya nde mitihani ya Mngu sha. Rambilwa uka haina ndrongo pvotsoka sababu bo watukufu. Haizo, Farantsa, nde namna iyo ze ndrongo zibadiliha piya. Farantsa ina namna yakana maana wa Komori, mndru akahundra mapesa na mali, mndru angalo hau yangale famiyi yelekeza, ze ndrongo izo zendzazo. Mkomori apvaha ngu yenshi ngu souffre ho hundra mna riali, ndo tsolipve mba nyumba yalale, sha ila wandru wadwambilwa je vie ngudjo abale mapesa adja adonika wandru, izo sa zilawa, wandru wendji apvaha Farantsa mndru ngutso hundre mba kuti hala hundru mna riali, apvo mpaka mndru andjari mo mtsango, sha ze ndrongo zitsotrawa, zitsoangamia, hata olo pvondze ze ndrongo zitrawa bo watukufu. Eka mndru ngena wana wararu ngutso hundra owane au watsanu, pvala wadungu bange. Mndru ado angala wana waili watsanu, mndru ahundru kapvalo wanashe wadungu wandru tsi ndasi. Ola adungu mtsidjimu mdahupvini, ola adungu mkongole, ola adungu mzungu, ola adungu tsidjindopvi. Yani, mndru katsudjuwa pvanu rambedje bo watukufu. Ngotso isha, ola hadungu dini ndrwadji, ola harutadi, ola rantso usilamu, ola rende hate mwe jove, ola, yani, nde mana mboka, ze ndrongo zitsorenga, ro walo Komori zirenge, ridja manga rirenge, kapvatsi ulo tranquille. Mndru katsi tranquille ne mwana uka ipvanu maudu kana ka urantsi ye dini. Ipvanu kana kenda renga mndru mndru wadji pvoko ntsudjuwa wo mndru wa dini ndrini. Tsi ndrongo piya. Nde mana mboka etsi kayiri. Iyo nde suala yahangu mndru atsamba kafundi urenge wakati mwindji. Sha ika ubidi nirenge wakati mwindji he le suala ilo. Ili nimwelezeni, mwelewe le suala ilo. Nidjo undjiya oharimwa ze aya mbili. Haina mndru ya enregistre ze aya mbili zinu. Ili mndru yadjuwe uka zinde ze aya mbili, shetwani Iblis, wakati ze aya zinu zadzuba, shetwani hashemeza, shetwani halili, hauka linu kaduku, linu ndele bambu, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yakaurinika si wanadamu, haina mndru narenge ze aya. aya mbili zinu sontsi pia rizishiye. Fundi, ena rindjiyo harimwa ye darasa, pvanu zinu nakamba tsena inu darasa, haukana eni zarihundra ne makafa ayo darasa nkuu. Ayi, karitsoshinda rombo dua ye makafa anu yaziya, ridjo djiviwa bo watukufu. Ayi, karitsoshinda rombo dua ye makafa anu, ridjo djiviwa bo watukufu. Hayizo, iyo nde fikira yahangu namuzisani. Yapvo mi ndjambe ukana tsi mordoneni. Pvanu mdjuwa tsamba ngamfanyo ndrongo. Sha mi ndjarenga décret ukamba mtsofanya. Maadamu mnambiya ila tsikubali. Sha tsiridi tsidjana na idée tsenu, etsi keri karitsotsanganya, ridjailiya usiku makhsusu ngaridjo ributulu, rifanye dua ya ubutulu, haina hitima zaremwa ye ntsi ya Komori, na haina dua zaremwa ye ntsi ya Komori, ritsobutulu, ri éliminer zindru izo. Neka pvanu wandru warende mawali wa Mngu nayi, eka pvanu wandru warende mafundi wa dini mawali wa Mngu nayi, wandru wauze karama zireme ye ntsi, rabutulu ye zindru izo ze karama izo zarema ye ntsi razibutulu. Eka hitima razibutulu, eka dua razibutulu, eka zinde ze roho ngizo mbi rabutulu, ze roho mbi izo rabutulu haina zarema ye ntsi. Eka zinde ze roho mbi, eka zinu dua, eka inu djapizo ye ntsi ilapiziwa, yaani, eka risomo dua. Bapvo Mngu ngutsodjo djuwa shawiri, apvo Mngu nde udjuwa le shawiri. Yende djo djuwa ka pvanu wandru fulani nde watsongeza, yende djo djuwa le shawiri. Bo watukufu, iyo nde fikira hangu ka, ye namna niwonao, wamona makaitsi ya uviolewa na bahi, ya ukaze ndrongo ngizo ndziro, bo watukufu. Kapvatsi mahala hulo kayiri, kapvatsi point ilo kayiri, zontsi pia ngizo ndziro, bo watukufu. Iyo nde suala yahangu tsimuzisani. Apvasa ngamdjo harimwa ye ndrongo ya pvili, iyo tsi suala, sha iyo ndrongo nandzo nimwambiyeni vite fait, toujours iyo darasa, bo watukufu wa kheri wa imani. Wakati yo rindjiyo harimwa zila aya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazitsubisa, edaika shetwani na haramu wa Iblisa, shetwani yashemeza, yandisolila, yalila hata basi. Mnyezi Mungu narinike ze kheri zaheze aya mbili zinu. Tsimuzisani le suala ilo, yapvo haina yakubali ngudjo tiya j'aime yahahe, ngudjo tiya j'aime yakubali ze ndrongo namwambia nizo kabufu. Narifanye idée iyo ba kweli ye ntsi yahatru sontsi pia, haina ndrongo zireme hula, hula hureme hula, ze tabu za utsola mba hindru hata mba nkuhu itsiyo, hata mba mabawa itsiyo. Leo hinu usiku wandru wadjuha, leo kapvatsi mafura, leo kapvatsi gazuwali, leo, yaani, mrukutsu de mana hamba bo watukufu, yaani. Idena nao mamebiani, apvo tsika mnikane mifano pia, kakaitsina hunu wala hunu. Ra roho zitolwa, ra wana warengwa, ra tsi djidje, ula ate mndru mshesho nonde. Kaitsina uka violi bahi wana, zindrongo ngizo ndziro pia. Ra mndru mduhazi, ngotso ishiye mndru mduhazi, hatsindzi mndru mshe, hamtra shononde, wo mwana mndru mduhazi, hatra mndru mshe shononde. Yo tsi ndrongo nyangu bo watukufu, yaani, zindrongo pia. Wisha kapvatsi rewo, kapvatsi djau, kapvatsi hata mba mabawa, kapvatsi nyama, ila idja, ila itrawa, shinu shidja, yaani, makafa, mabaya, mabaya, sikloni ndziro zatsuparo kaya ze nyumba zidjomoha, sikloni zidja za maajabu, zatsuparo reme Komori, sikloni, ngotso isha nyumba madjana mangapvi, wandru warende hangu wameyawo, hama Somali na tsidinda hupvi, ndrongo moko kazidjaparo djiri Komori, masikloni ya bizarre, miro ya madji, heya omidjini, majumba zimenyeha, yaani, ya Allah, ya Latif. Watukufu, ngamdjo usamihi katsi répéter nkado zindji, tsirenge 30 minutes za kamili hele suala ilo. Ili mdjo undjiya oharimwa ze aya mbili zadzubisiwa shetwani yashemeza kaulila, eka tsirenge wakati mwindji heze ndrongo zinu nakauzamba mdjo unisamihi, hauka pvo ndjarenga minuiti ukana tsikandza nirépéter, sha iyo yo hambwa تكرارا بما في القلب, yo uredjeza he, yaani, he namna roho itabihao heze ndrongo zidjiriyo, yapvo iyo nde maana ukana shadiziza ze ndrongo wa Komori uhamba ukana shadiziza ze ndrongo ba ngizo ngazitabisho mndru bo fundi, zishadizize, wa Komori amba kilo ka shadiziza, uteta shididi, uze ndrongo uzo izo, iyo nde maana na répéter ze ndrongo izo, nakaurema ye exemple ne mifano, ne djau, ne djau, nakaurenga ze exemple izo kakatsi nyangu, ze ndrongo ngizo ndziro, ka itsoka ubidi besere wafikiane, e namna inu riko kantsi rifanya darasa, namna riko kantsi inu rombo dua, rishiya wandru wadja pvanu ka wahundru kabuli, yaani, uka karitsudjuwa mawali walo pvanu nda wapvi, karitsudjuwa, ewe mdzadze ndopvi ulo pvanu pvoko nge wali ze amina zahe nde zidjau ze kabuli, karitsudjuwa izo Mngu nde udjuwa. Karitsudjuwa umbaba ndopvi ulo pvanu pvoko ze amina zahe ngizo kabuli, karitsudjuwa. Karitsudjuwa, e wanawashe majeni walo na kabuli, karitsudjuwa. Ye pvanu fundi uombo dua nde yatsongeza ze sababu ye kabuli, karitsudjuwa. Ye wanazi wana watiti wadunga we darasa pvanu ndo wapvosheya we amina idja ukabuli, karitsudjuwa. Ende malaika wakohudja harimwa ze darasa ndo wamba we amina idja ze kabuli, karitsudjuwa. Sha, rangu ngarishiyao o wananyasi ngwadjo pvanu we rongowa ze fatiha za fami. Rangu ngarishiyo wananyasi wedja pvanu hize fatiha za famille rizombao, rishiya ola, ye ntsu ya pvili, bo fundi, djana tsi ndjiya, leo tsihundru, bo fundi, tsirenge grossesse, bo fundi, tsiparo tsinuke mapapier, bo fundi, ola kana kanseri hapvono, bo fundi, fulana kana kanseri, madoktora amba kana upvona no hapvono, fatiha idja kabu, yaani, pvo rishiya ndrongo ndziro, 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 djizo. Ola kana kanseri hapvono, ola kana diabète hapvono, ola mbilwa tsidjikana udja, ola ntsu ya pvili haparo, pvo rishiya uka ze kabuli ngazidjao ze amina. Nde mana namnikane fikira uka etsi kairi kari profite. Rifanya fatiha spécial ya hentsi yahatru, ributulu, haina mbi za rema yentsi. Haina mbi za dungo wa Komori ni mahala waliyo. Besho mdru hata wapvo ndze zitsungo dunga wandru. Eni reya lo manga itsungo mdunga. Owalo Komori zimdungu. E hata wapvo ndze zimdungu mo baharini ziwadungu. O mahala piya, ziwadari. O mahala piya bayana kafa na mashaka. Ya Rabbi, ya Rabbi. Iyo nde fikira yahangu na kongozisani bo watukufu. Yapvo tsirépéter fundi ena rindjo harumwa zila aya. Deuxième chose, nkado ya pvili, nindjiyo harumwa zila aya, sha tsimuzisani. Mdjo buwa ze commentaire pvo masihu. Inshallah, mdjo zibuwa, nisome, nangaliye. Eka nyinyi mwambashe, narifanye ila basi, ila yahe wandru wa viole wana bahi, apvo tsi mushkila. Tsi wakubali, harutofanya. Eka mbashe, narifanyile ntsi kamili, bo fundi. Ba, eka wanu waziya, sha pvo hunu kahudjaziya. Apvo karidja pvonesa bo fundi. Eka wanu wa viole wana waziya, o watowa uze roho wa uwa wandru bo fundi. Nasi karitsudjuwa, wanu watsindzo wandru washe, wanu watsingo uwa wandru, wanu watsingo uwane midji na midji enu usiku, ye zinu piya bo fundi, ze nyumba zitrilwa mndro, wala pasulwe zitswa, wala wana mbulwadja, bo fundi, ye wani zindru katsi nyangu, ye makafa ne djau, ne bo fundi ashe, kairiri muheri rifanye dua kamili bo fundi. Hayizo, nde mana namuzisani ngamdjo unishwazisa, harumwa ze commentaire zanyu. Ndrongo ya pvili, ili nindjiyo harimwa ye aya, ridjoka undjiya pvasa, be sha ze minutes zende zindji. Ngamwandzo nimwambiyeni ndrongo ndzima, très important. Ngeni djo harimwa ze aya za dzuba shetwani yashemeza yakaulila. Mana iyo nde thème. أحقر الناس. Harimwa wanadamu wapvungufu duniani. Na mregistre makalima ya. أحقر الناس. Harimwa wanadamu wapvungufu duniani. Pvoka wendjo kaburini, wotsotilwa sheni za mndru. Wo hambwa أحقر الناس. Ndo wanadamu wapvungufu. Shimaore tsi sidjo mdru atsola gwajeje, mndru avungulwa. Mndru kaono haya. Mndru twabiya zahe mauri hata inyama, kayiri inyama raha na waye. Kayiri mbuzi raha naye. Kayiri paha. Kayiri mbe. Na wala Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Pvwa wandru ngwawo wayi raha na zinyama. Mwandzo nivumbue ndrongoo iyo, ngendjo harimwa zila aya zatsongeza shetwani yakaulila. أحقر الناس. Pvapvo mndru kaelewa, atsoona commentaire ya Shindzuwani pvapvo, ushimwali au Shimaore, yaani Shingazidja shihamba, mwanadamu mbungufu. Mwanadamu mbungufu, mndru avungulwa, nde mndru mshafu, yavungulwa, duniani pvanu na akhira. Harimwa wanadamu wavungulwa. Wa twabiya mbi, mndru kaono haya, pvoko eka wandjo kaburini, wotsotilwa sheni za mndro. Hata wadjo udzihwa, pvotsorengwa sheni ya mndro, watrilwa yo hundra, wasasanyiwa sheni ya mndro. Subhanallah al-azim. Na so wandru wawo, ngwaona swifa ndraru. Trois choses. Swifa ndraru. Mnyezi Mungu narihifadhwi na wandru ba ngwao wendji, harimwa dunia yi. Nda mwedje, إذا تخاصم معك. Eka haka mwandzani waho. Haume mutru djuru kamdjamana nganyi wandzani. Sha mvura namna hindru. Haufanya mna ndrongoo kukadjadjibiwa. Hau hambiya ndrongoo ufanye kudjafanya. Hau hambiya umsaidiye kudjashinda. Yaani, suwa, mka wandzani, mkovenzana, mmana, mtsambulana, mtsambushihana, mlawana. Hau toujours nganyi wandzani sha, ufanya ndrongoo kadjadjibiwa. Hau ye kadjadjibiwa. Hau atsaha ndrongoo kazidjakiri. Hau mtsofanya mna ndrongoo. Basi, yo kana ndrongoo ndraru. Enda ipvi, أنكر فضلك. Ye uhara ze ndjema wamrenda. Ye hamba kudjaparo mrenda ndrongoo. Ye uhara ya ze ndjema wamrenda. Haina ndjema wamrenda, ye tsamba izo ndrabo kudjaparo mrenda ndrongoo. Yetso haraze ndjema wamrende. Ya pvili, وأفشى سرك. Ye urudi tsena hatowa zila secret yazidjuwao. Haina mba secret yahaho. Haina mba ndrongo yahaho waparo mwambiya. Pvo mwaka wananya. Pvo mwaka wandzani. Pvo waurenga kawinde mwanama. C'est mon frère, c'est ma sœur. Bahi yetso towa ula mna secret waparo mwambiya. Haina mba secret wamnikayo, yetso itowa haipublier. Hambiyo wandru. Yo ndi ya pvili. Ya raru, وكذب عليك وافترى عليك. Eya raru, ye urudi hatungu ndrabo, ye ucréer mensonge, haukazazo. Wandru wafikiri zila kweli madama haka mwandzani wawo. Wandru wafikiri zila kweli madama haka mwananyaho mkaudo zingarana. Wandru wafikiri zila kweli madama ye mwanamshe wawo. Wandru wafikiri zila kweli madama ye mwanamme wawo. Wandru wafikiri zila kweli madama ola mdjomba wawo. Wandru wafikiri zila kweli madama ola nde mdrumme wawo yakana we ex. Wandru wafikiri zila kweli madama ola nde mdrumshe waho yakanaye. Yaani madama wandru waka huona we naye. Uka ola nde mwandzani wahe. Ah, ola mwanamshe wahe. Ah, ola mdjomba wahe. Ah, ola nde yakamlola. Apvo ye udjuwa ka izo yadjo hamba, wandru ngwadjo hamba izo kweli ba ula hakaye naye. Ba yetso rida tungu ndrabo. Harida ukaza. Watsu zifanya. Ye kaitosho, ye uharaze ndjema zawo. Yamba kudja mrenda ndjema. Haina mba ndrongo ndjema mrenda yetso amba izo tabu kudja paro mrenda ndrongo. Wala tsi mfanya djamba utsinikaza ndrabo, kudja paro mrenda ndrongo. Wala tsi msaidiya tsi mberjo dahoni utsi ntsina be ndrabo. Kudja ni berjo ndrongo. Wala mi nda mna mfanyile mbeza mapipi, kudja nifanya hata mapapi utsi nifanya ndrongo. Wala mi nda mna msaidiya usiku fulana ka, wala kudja nifanya ndrongo. Ye uharaze ndjema wamrenda. Yo nde ya mwando. Ye uharaze ndjema wamrenda. Eya pvili, وأفشى سرك. Yetso towa ze secret zawo. Haina mba ndrongo ya secret wakanayo wamwambiya, yetso rida itowa. Ye kana ubinadamu. Ye kana ukaila hanambiya pvo raka udjulana. Hanambiya pvo raka wananya. Non, ye kana, yetso rida itowa. Sha, kena utosha yeka hamba zila secret. Ye urudi hatungu ndrabo. Il va créer des mensonges. Yetso rida tungu ndrabo harida ukazazo. Ili ya upatsa aibu. Ili ya usidjini. Ili urendehe mdru tsi hindru. Basi e mwanadamu woye hambwa أحقر الناس. Fundi redjeza woye hambwa أحقر الناس. Nde mwanadamu mbungufu duniani. Wauwe ndjo kaburini wotsotilwa sheni za mdru dja. Hauka wauwe hambwa أحقر الناس. Mwandzo mdru arépéter le kalima ilo ndo mdru arenge ndro, eshi ya rabundu. Mdru natriye le kalima ilo ndo harimwa e commentaire. Wo hambwa أحقر الناس. أحقر الناس خلقا. Ndo wanadamu wabungufu duniani wa twabiya mbi, pvokao ngwadjo wona adhabu husoni mwa Mwenyezi Mungu, nda wala wandru pvokao Mtrume صلى الله عليه وسلم harimwa hadisi hamba ukana, ذو الوجهين لا يكون عند الله وجيها. Nda wala wendza ze sura ya mbili ne ze deux visages, hosoni mwaho visage mwemana, au haroha pvala, ye uroha na visage ndrwadji. Amba kudja mrenda ndjema. Hatowa ze secret zawo. Enda upatsa aibu. Basi wao hambwa لا يكون عند الله وجيها. Kwana uhundra utukufu hosoni mwa Mungu. Wadjo uhundra udhalilifu. Wadjo uhundra udhalilifu. Watsopara udhalilifu mbele ya Mungu. Wao walaaniha. Wao nde ziumbe zihungufu harimwa e dunia inu. Watukufu, tsisanga mdjiyo harimwa zila aya mbili. Ngamfikiri msamwelewa le kalima ilo nalamba. Esheleka ngapvo mndru mdzima apvo yaparo ziona, ngamni muzisoni. Ye ngapvo mndru yapvo ndrongo djizo yaparo ziona za muhundra, ya santi uka kweli wao bwana fundi ngamwafiki, uka wana haramu wao, wo hambwa, nde wabungufu wa duniani. Yaani ngani muzisoni nyinyi, ngapvo mndru yapvo za muhundra, au za hundra mwananya, yawona uka bo fundi, non, non, zo utabisha roho, hakika wabungufu duniani pvanu. Bo fundi na izo ngazidjiri, tsimuzisa leso, ala ilo ngamdjo undjibu, harimwa ze commentaire, bo fundi, ngizo, au bo fundi, ngazirihundrao, au bo fundi, kazitsurihundra. Mndru atsolagua ka ngazidjiriyo, au zimuhundru, au zihundru wandru, mndru nanambiyo ka bo fundi, hakika wandru wabungufu, na tsena wabungufu, hauka ze ndjema mndru yarenda zo henda djaba, kaidjatosha pvo mndru yarenda ndjema. Watsuzishukuriya, sha worudi watowa zila aibu za mndru, yo kaitoshe ka watowa aibu, sha wotsorudi watungu na ndrabo, warudi wakaza mndru, bo fundi, wastahiki, waparwa ahqaru nnas. Eyakubali ukana wanu ndo wapvungufu wa duniani, ngudjo triya commentaire yapvo yambe, bofu, tsikubali uka wanu ndo wandru wapvungufu duniani, wavungulwa, uka uno haya duniani pvanu, wastahiki watrilwa ze sheni za mndro izo kaburini. Eyakubali uka wastahiki watrilwa ze sheni za mndro izo kaburini, ngudjo tra commentaire yambe bofu, eka ndami na watrilwa sheni ndraru, eka ndami na watrilwa sheni ntsanu, hauka no wandru wa mada wao tsi wanadamu, wala tsi hindru. Ngarindjiyao harimwa zila aya, mratsu djamba tsiletse,